Hello, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, teˇ g'aˇ le le htaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi lehˬ 2021 hk'awꞈ October pa 26 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 36, 37 hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 36, 37. Hk'e te leh, nawˬ hk'aˬ hk'e dawˇ ve le? Chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw hpehꞈ ve hk'aˬ ve teˇ g'aˇ le tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ na nyi ve yoˬ. Yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ htaꞈ ha k'aˉ piˇ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ, yawˇ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ, Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ htawˇ k'ai leh oˇ hk'e te-oˆ. A shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ peuˬ ve aˬ puˍ k'o lonˉ teˇ g'aˇ, yawˇ chehˇ ve yehˬ g'uˇ suhˍ lo htawnˍ k'awꞈ ehˉ teˇ maˬ yuˬ leh, miˬ k'oˍ duˇ leh awˬ paˇ lo maˇ moˇ yeˬ teˇ yeˬ teh taˍ leh ti a te chehˇ ve ceˇ. Oˇ ve htaꞈ k'ai toˇ k'ai laˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ leh na nyi ve, A puˍ-oˬ, nawˬ ve a shaꞈ kaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ suh nehˇ suh la yoˬ. Yaꞈ nyi shawˉ naˍ nehˇ maˇ shiˍ, nawˬ hk'aˬ htaˇ g'a suh naˍ nehˇ maˇ shiˍ. Nawˬ iˉ shiˍ cehˬ ti a ve hk'aˬ hk'e te nawˬ g'a caˇ-oˬ dawˇ ve leh a k'oˆ ve. Oˇ htaˇ aˬ puˍ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Iˉ shiˍ cehˬ chi ve ngaˬ ti ve, ngaˬ maˇ g'a caˇ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ a shaꞈ 80 hk'awꞈ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ maˇ ti a ve, iˉ shiˍ cehˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ g'a caˇ ve, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, shu ti a ve iˉ shiˍ cehˬ ngaˬ g'a caˇ ve pa taw, ngaˬ kaꞈ ngaˬ ti a ve iˉ shiˍ cehˬ ngaˬ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ co-e g'a caˇ piˇ dawˇ leh, iˉ shiˍ cehˬ chi htaꞈ ti a te ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi ve a poˍ ehˉ, a sho-eˬ htaˇ ve a poˍ ehˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ nyi awˬ co-e tiˉ k'o iˉ shiˍ cehˬ maˇ ti kaꞈ vuiˬ caˇ g'a-o tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ tuˬ yoˬ naˉ. Vuiˬ tuˬ ve hpu cawˬ kaꞈ ti paˍ maˇ cawˬ k'o, nawˬ vuiˬ caˇ maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ iˉ shiˍ cehˬ ti aˉ tuˬ ve, iˉ shiˍ cehˬ ti tuˬ loˍ ve yoˬ. Shu te a ve htaꞈ nawˬ awˬ bon g'a taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ, nawˬ te a ve ngaˬ te a ve htaꞈ cuˇ leh shu awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 25 tehꞈ 37 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ teˇ maˬ te maˍ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw tawˇ pa haˉ chi htaꞈ g'a k'awꞈ te maˍ ve le k'oˆ k'o, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ teˇ g'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˇ nyi tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ awˬ co tiꞈ ha teꞈ g'a tuˬ, ngaˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le tehꞈ ca na nyi la ve pa taw yoˬ. Yeˍsuˆ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e bvuhꞈ taˍ ve le? Nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ le k'oˆ ve, awˬliˇtawˇhkawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te bvuhꞈ mawˬ le? Awˬliˇtawˇhkawˇ bvuhꞈ ve nawˬ hk'aˬ hk'e te na g'a le k'oˆ ve. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ ve nyi ma hk'a peu-eˬ, nawˬ ve co ha hk'a peu-eˬ, nawˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ leh nawˬ ve dawˇ hk'aˇ hk'a peu-eˬ nawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ. Nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ, chaw chi teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ yawˇ hk'awꞈ laˇ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Nawˬ oˇ hk'e te, oˇ hk'e te, oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ co ha g'a teꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, awˬliˇtawˇhkawˇ shiˍ paˍ yaˇ nehˬ htaꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ nehˬ chi htoꞈ ma k'oˆ le. Yawˇ awˬ to htaꞈ hteˇ ve cawˇ ve tehꞈ shawˍ gaˇ leh, Ngaˬ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve chaw a shu le tehꞈ k'oˆ leh k'awꞈ na ve teˇ pawˆ. Chi hk'e te na piˇ-a pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ yawˇ tawˇ pa haˉ te maˍ piˇ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo tu leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ e ve, yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ a chaw hk'aw dawˆ piˇ ve, dawˆ tehˬ ve awˬ paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ laˬ leh mawˬ ve maˇ ga piˇ. Leˍviˆ chaw teˇ g'aˇ laˬ leh mawˬ ve maˇ ga piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo k'awꞈ yaꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ mawˬ ve pa taw, ha k'aˉ jaˇ leh, yawˇ ve hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ htaꞈ naˍ manˇ a pehˉ meuˇ shehˍ piˇ leh, hkehˉ chaw haˉ kuiˬ lo ca teh aˉ piˇ leh, naˆ tsuhˇ gu hpu piˇ leh gu piˇ aˉ ve yoˬ. Chaw chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'aw dawˆ teh ve a neˇ daꞈ ve awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve a shu le tehꞈ Yeˍsuˆ k'awꞈ na piˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'awꞈ yaw hk'awꞈ piˇ ve cuˇ leh Yeˍsuˆ kaꞈ htoꞈ ma k'oˆ le. Eˬ, nawˬ kaꞈ chaw oˇ hpaˇ hk'e le ca te-oˬ, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chaw hk'aw dawˆ teh a ve teˇ g'aˇ htaꞈ Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ lehˬ ga piˇ ve hk'e le, nawˬ kaꞈ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'e le te-oˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn chi htaꞈ saˍ laꞈ laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ bon maˍ ve pa taw ngaˬ hui Awˬ lawn chi htaꞈ hk'a laˇ ceh kaꞈ ngaˬ hui na g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ choˬ kaˬ lo nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ ve chi, nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-o tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ laˇ ve hk'e le, oˇ hk'e ca te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma g'a piˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a tanˇ tuˬ le, aˬ htoꞈ ma g'a chiˇ aꞈ tuˬ le. Awˬ lawn k'o, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yawˇ shu chaw hk'awˇ dawˆ teh ve htaꞈ ga piˇ ve pa taw, yawˇ geh lo cawˬ ve aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ piˇ tawˆ-e-oˬ le k'oˆ ve, oˇ ve htaꞈ ceh yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ give time, awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw naˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ hk'aˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ-e ve yaꞈ k'aw k'ai paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve pa taw, yawˇ ve awˬ yanˇ chaw yaꞈ k'aw k'ai ve, yaꞈ nyi awˬ Yeˍruˆsaˍlehnˍ tu la k'o mawˇ Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo hk'a gaˬ gaˬ-e cawˇ ve k'ai cawˇ ve, shu awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ maˇ cawˬ, yawˇ awˬ pon yawˇ awˬ yanˇ tiˉ cawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw naˬ htaꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ chaw naˬ htaꞈ ga piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ yuˬ ve yoˬ. Yawˇ yaꞈ k'aw k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ-a leh, chaw naˬ chi ve htaꞈ ga piˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ awˬ yanˇ maˇ cawˬ, ngaˬ ga laˇ maˇ taˇ, ngaˬ mawˇ tiˍ daꞈ ve, ngaˬ mawˇ k'ai cawˇ ve chi pa taw, te laˇ maˇ g'a-oˬ mehˍ eˬ laˇ. Nawˬ aꞈ nyi k'o haˍ k'aˉ jaˇ. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ teˇ pawehˇ ga laˇ mehˍ eˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ maˇ taˇ leh hk'e k'oˆ piˇ-aˉ kaꞈ, hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ mawˬ pawehˇ-oˬ, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw hk'e le maˇ mawˬ pawehˇ te kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ aˬ htoꞈ ma awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ciˇ-a ve piˉ laˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ yaꞈ-e ve yoˬ. Chaw naˬ htaꞈ hk'a leh nyi piˇ ve yoˬ. Behˇ chi taˆ piˇ leh yawˇ ve piˉ laˬ hk'a k'awꞈ ciˇ leh oˇ, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ hk'aw hk'a gaˬ ca k'awꞈ shiˍ keu piˇ ve. Chi pa taw, choˬ kaˬ lo yaꞈ k'aw k'ai ve k'ai leh teˇ taw gaˬ ve chaw hk'awˇ dawˆ ve mawˬ ve mawˬ ve teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ k'awꞈ la leh oˇ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htoꞈ k'awꞈ la leh oˇ, ca k'awꞈ hkehˉ chaw yehˬ awˬ ca k'awꞈ teh-a piˇ-oˬ k'oˆ k'o, yawˇ ve awˬ yanˇ chi hk'aˬ ma yehˇ k'ai-oˬ le. Awˬ yanˇ yehˇ maˇ jaˇ-oˬ. Chi pa taw, oˇ k'ai chehˇ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ k'ai le, vuiˇ jaˇ-oˬ, k'ai vuiˇ jaˇ-oˬ. Chi pa taw yawˇ g'aꞈ yuˬ leh maˇ mi taˍ-oˬ naˉ, yawˇ awˬ yanˇ chi ve hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htoꞈ k'oꞈ-e leh awˬ yanˇ k'awꞈ yehˇ chehˇ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ chi hk'e te yehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ lo awˬ yanˇ hk'a cehˇ hk'a cehˇ teˇ g'aˇ hteꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ga piˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ga piˇ pa taw awˬ yanˇ awˬ leuˉ hpehꞈ ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ peuˬ-e ve, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ maˇ gaˬ-e ve, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ chi shu htaꞈ g'a piˇ ve chi teˇ maˬ chi, Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ zuhꞈ to la ve aꞈ taˍ leh teˇ nyi ma te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw lo a shu yawˇ ve awˬ yanˇ yawˇ tiˍ teh ve, lawˆ teh ve, shawˍ teh-oˬ ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Ngaˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ maˇ g'a k'oˆ ma, ngaˬ laˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, ngaˬ maˇ taˇ k'oˆ ma, ngaˬ te laˇ maˇ g'a k'oˆ ma, ngaˬ oˇ kaˬ lo tiˍ teh ve, ngaˬ oˇ kaˬ lo lawˆ teh ve, ngaˬ oˇ kaˬ lo k'oˆ piˇ teh taˍ peuˬ ve, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi chaw teˇ hpaˍ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ haˍ g'awˇ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo 24 naˍ riˍ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, 8 naˍ riˍ zuhꞈ ve ceˇ, 8 naˍ riˍ kanˉ te ve, 8 naˍ riˍ awˬ leuˉ htawnˍ ma te le. 8 naˍ riˍ zuhꞈ ve tiˉ k'o cawˇ ve yoˬ. 8 naˍ riˍ kanˉ te ve kaꞈ cawˇ ve, awˬ leuˉ 8 naˍ riˍ aˬ htoꞈ ma te ve le. A shu yawˇ awˬ pon tiˉ te chehˇ ve, shu awˬ pon maˇ te, shu awˬ pon maˇ piˇ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ ve, shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca nyi tuˬ ve, shu awˬ pon awˬ yanˇ maˇ piˇ, a shu yawˇ awˬ pon tiˉ piˇ maˇ jaˇ leh teˇ hpaˍ hpaˍ htawnˍ ma hpehꞈ le. Awˬ yanˇ piˇ laˇ maˇ g'a. A bon 1 naˍ riˍ ciˉ ca maˍ la neˬ k'oˆ kaꞈ, a lo maˍ maˇ g'a chi, teˇ nyi ve 8 naˍ riˍ ve chi hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ awˬ bawˆ yawˇ te shawˍ teh peuˬ ve, leuˉ leh venˇ lonˉ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o traffic tehꞈ k'oˆ ve, kaˇ hkaˉ ve, kaˇ hkaˉ ve, kaˇ hkaˉ ve pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Teˇ kaˬ k'ai tuˬ awˬ pon oˇ kaˬ lo tawˇ pa te k'o, oˇ kaˬ lo 12 naˍ riˍ k'o, mawˬ daꞈ tuˬ te k'o, choˬ kaˬ lo 10 naˍ riˍ hkawehˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh, 1 naˍ riˍ awˬ hkawehˇ awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ ceh. Oˇ yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ teˇ hpaˍ chi hk'aˬ hk'e k'ai peuˬ le k'oˆ k'o, yaꞈ k'aw hk'oˆ peu-eˬ ve teˇ hpaˍ, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw tiˉ yehˇ k'ai ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui te gaˇ k'o, ngaˬ hui tiˍ teh lawˆ teh taˍ ve awˬ yanˇ chi ve htaꞈ yuˬ leh, shu loˍ ve htaꞈ g'a piˇ ve lawˬ. Ngaˬ hui ve awˬ yanˇ shu htaꞈ maˇ piˇ g'a ceh ceh, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le ngaˬ hui ca te k'ai maˇ g'a. Teˇ nyi ve 24 naˍ riˍ tiˉ g'a ve yoˬ. A shu kaꞈ shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, oˇ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ, jawˇmawˇ lonˉ teˇ g'aˇ kaꞈ, lawˬ lehꞈ paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ 24 naˍ riˍ tiˉ g'a ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve hk'aw yehˇ ve chaw k'o, g'aˇ hteꞈ hpu shi g'aˇ hteꞈ paw sha la ve yoˬ. Awˬ yanˇ lehˬ hpu yoˬ, awˬ yanˇ lehˬ shi yoˬ. 1 naˍ riˍ te k'o, 15 dollar g'a ve, 20 dollar g'a ve, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ k'o hpehꞈ sha jaˇ le. Teˇ naˍ liꞈ te k'o 15 dollar, 20 dollar g'a ve k'oˆ k'o, teˇ nyi ve hk'aˬ 2 naˍ liꞈ te-a le. Teˇ nyi ve 5 naˍ liꞈ te-a, awˬ hpawˇ ve ma nyiˇ g'aˇ te k'o teˇ nyi caˇ ca caˇ leh maˇ peuˬ chi hk'e ve chaw Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ lo cawˬ ve hpehꞈ sha jaˇ nawˬ hui-a. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui Eˇshaˇ mvuhˇmiˬ, Aˍshaˆ mvuhˇmiˬ, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ hk'e k'o, chi hk'e awˬ naˍ liꞈ te leh te caˇ ve g'a ve pa taw, awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, nawˬ hui hk'e le chi hk'e ceh ceh maˇ taˇ lawꞈ lawꞈ ngaˬ hui maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ kaˬ lo yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve chaw, shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yuˬ leh ga piˇ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve, awˬ yanˇ maˇ g'a kaꞈ bon yehˬ k'ai tuˬ ve awˬ tanˇ piˇ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ kaꞈ bon lawˬ tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ piˇ. Awˬ yanˇ maˇ cawˬ kaꞈ G'uiˬsha geh awˬ chawˇ te tuˬ ve awˬ yanˇ cawˬ piˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'o G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ leh, nawˬ ve awˬ yanˇ hk'aˬ ma piˇ g'a k'o chi ma awˬ bon cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ, chaw naˬ chi g'aˇ htaꞈ ga piˇ ve teˇ yanˇ, yawˇ shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Lehˬ, give talent le. Yawˇ te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ g'a yehˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te puiˉ le k'o, chaw hk'awˇ dawˆ teh ve aꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi awˬ hk'aˬ ma k'ai le, hk'aw kuiˬ naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a pehˉ meuˇ g'uiˬ te leh tsuhˇ baˬ piˇ leh naˍ manˇ shehˍ piˇ ve k'oˆ ve, hk'aw ve naˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ laˇ k'o, a pehˉ meuˇ g'uiˬ te g'a tsuhˇ baˬ ve k'o, naˍ manˇ g'a shehˍ k'o, awˬ tawꞈ ma awˬ hpfuhˇ ma maˇ loꞈ e leh dawˆ chawˇ ve teˇ hpaˍ hkehˉ la na-e la ve k'oˆ ve chaw, yawˇ ve cuˇ yiˍ, yawˇ ve cuˇ yiˍ chi ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ teˇ pehꞈ kaꞈ maˇ heuˆ. Chaw naˬ chi awˬ pon yawˇ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e hk'a dehꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, chaw mawˬ chaw cuˇ awˬ kaˬ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ maˇ k'oˆ, ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ shawˉ naꞈ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo bon maˍ taˉ peuˬ. Ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi teˇ hpaˍ chi ngaˬ hui awˬ pon yehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon shu awˬ pon ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh piˇ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ hpu g'a tuˬ ve ceh tiˉ te chehˇ k'o maˇ hpehꞈ. Shu htaꞈ a hk'e le ngaˬ hui shiˍ a ve puiˉ a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ a hk'e le laˇ laiˉ ga piˇ te piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˇ cawˇ ve law. Ngaˬ hui shiˍ a ve ngaˬ hui puiˉ a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh shu maˇ shiˍ maˇ puiˉ leh loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ ve chi kaꞈ, G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve taˍ laˍ taˍ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve law. G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ shiˍ nawˬ puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ leh hk'a leh chiˇ aꞈ tuˬ ve, nawˬ oˇ ve htaꞈ awˬ hpfuhˇ maˇ yuˬ leh chiˇ aꞈ tuˬ awˬ pon, chi awˬ nyi maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw g'a piˇ ve lehˬ, give treasure, treasure, yawˇ ve hpu shi htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Treasure le, yawˇ ve hpu shi htaꞈ g'a piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve a pehˉ meuˇ g'uiˬ kaꞈ shehˍ piˇ ve, naˍ manˇ kaꞈ shehˍ piˇ ve, yawˇ ve piˉ laˬ kaꞈ k'awꞈ ciˇ tcuh ve, yawˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ piˇ leh, oˇ hkehˉ chaw aˉ kuiˬ lo yuˬ k'ai ve hpu kaꞈ nyiˇ htehꞈ k'awꞈ piˇ aˉ sheˍ. Deˍnaˍriˍ teˇ htehꞈ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ nyi ve kanˉ te ve g'aˇ hpfuhˇ yoˬ. Nyiˇ htehꞈ k'o nyiˇ nyi kanˉ te, yawˇ nyiˇ nyi kanˉ te ve g'a ve g'aˇ hpfuhˇ, taˍ taꞈ nyiˇ nyi taˇ kanˉ te g'a ve hpu yuˬ leh chaw chi hpaˇ htaꞈ piˇ aˉ ve, a haˉ kuiˬ piˇ aˉ taˍ ve, gu tcuh aˉ taˍ ve, yawˇ ve hpu tehˬ tehˬ ve, ngaˬ k'awꞈ la leh maˇ k'awꞈ lawꞈ k'o teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo doˆ a ve hpu shi htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a yuˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ po tehˉ awˬ hk'aw lo doˆ a ve g'a hkaˆ piˇ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ ngaˬ hui ha hpu guˇ piˍ haˍ htawˇ hk'aw keu a ve, miˉ chaw hk'aw keu a ve hkaˆ piˇ ve hpehꞈ tuˬ yoˬ. Teˇ pawˆ pawˆ lehˬ miˉ chaw hk'aw g'aꞈ maˇ cawˬ, po tehˉ hk'aw g'aꞈ maˇ cawˬ pa taw, oˇ ta k'oˍ awˬ hk'aw lo g'a yuˬ piˇ ve kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi ve ngaˬ hui hkehˇ shiˍ yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve naˉ, hkehˇ shiˍ yehˇ ve chaw hpu htawˇ g'euˆ laꞈ sheh hk'aw yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon k'o oˇ hk'e yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi mawˇ ve hkehˇ shiˍ maˇ yehˇ-oˬ, credit le, kaˆ ehˉ hk'aw ceh te leh ngaˬ hui phone awˬ hk'aw lo ceh, naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo ceh te leh yehˇ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ-oˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ, ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui ve hpu naˍ baꞈ awˬ hk'aw lo keu taˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, yuˬ tawˆ leh shu htaꞈ ga piˇ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh teˇ maˬ yawˇ g'a tuˬ, yawˇ shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ yawˇ g'a yuˬ yehˇ ve yoˬ. Yawˇ yehˇ tuˬ te ve awˬ yanˇ awˬ pon g'a yehˇ ve yoˬ. Yawˇ shiˍ a ve puiˉ a ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ g'aˇ hpfuhˇ maˇ g'a te leh chaw chi hpaˇ htaꞈ g'a te piˇ ve yoˬ. Peuˬ k'o yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ k'awꞈ yuˬ tawˆ leh chaw chi hpaˇ htaꞈ hk'a biˇ k'awꞈ te piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi hk'e te piˇ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ nyi leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ yanˇ, nawˬ ve cuˇ yiˍ, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ-oˆ. Ga piˇ-oˆ, te piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh maˇ ga piˇ k'o, ngaˬ hui lehˬ paw hkuˇ lonˉ Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ, loˍ ve chaw aꞈ mawˬ ve kaꞈ jaw hpaw-e ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ yoˬ. Jaw hpaw-e ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ taˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh te taˉ ve kanˉ chi, ngaˬ hui maˇ cawˬ hk'awꞈ nawˉ shu k'awꞈ mawˬ tuˬ, shu k'awꞈ shiˍ tuˬ, shu henˇ yuˬ kuiˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon g'a te-a tuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Aˬ poˍ teˇ g'aˇ lehˬ, shu ti-a ve iˉ shiˍ yaꞈ yawˇ caˇ-oˬ ve pa taw, yawˇ ti-a ve iˉ shiˍ shu caˇ piˇ k'oˆ leh iˉ shiˍ cehˬ k'awꞈ ti ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ taˉ-oˬ ve chi ve htaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ leh, ngaˬ hui ve shiˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ yehˇ leh, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ yehˇ leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ caꞈ naꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ, a shaꞈ k'awꞈ teꞈ taˉ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leh, chaw maˇ maˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. A sho-eˬ htaˇ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ngaˬ hui hpehꞈ piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ g'a ponˬ hpehꞈ tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ pon, awˉ lawˉ peuˇ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ kaˇ ve yoˬ. A sho-eˬ htaˇ ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e ve daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw hk'e le ngaˬ hui te puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve awˬ yanˇ, ngaˬ hui ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ, ngaˬ hui ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ leh, loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ te piˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh laˇ ve kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ paw hkuˇ lonˉ leh Leˍviˆ chaw hk'e le jaw hpaw-e ve maˇ te leh, ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui ve laꞈ sheh che leh shu htaꞈ ga piˇ puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma hk'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ leh cuˇ yiˍ cawˬ jaˇ leh paw sha jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ heˆ awˬ. Kanˉ te caˇ ve, g'aˇ ga caˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, ceˇ caˬ hu caˇ ve, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ leh kanˉ g'a te ve, kuiˬ tawˆ leh kanˉ g'a te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ tiˉ k'o shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo gawehˬ k'oˍ mui taˍ leh kanˉ g'a te ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, caꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ g'a te ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ k'o bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o kuiˬ nyi naˍ paˆ sho-eˬ te leh g'a hkeuꞈ caˇ ve, g'a muiˬ caˇ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha yaꞈ nyi teˇ ma g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ to chehˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ-oˆ. Hk'aw ve naˬ ve luˬ ve sheˆ ve maˇ g'a hpuˇ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, kanˉ te ve teˇ ha kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma hpfuhˇ puiˉ tuˬ, kanˉ htaꞈ haꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ha shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ hpoꞈ a piˍ lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, naˬ zuhꞈ gawˬ zuhꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ hk'aw ve awˬ pa awˬ e awˬ hpawˇ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ chehˇ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, shu mvuhˇ shu miˬ lo chehˇ leh kanˉ g'a te ca caˍ caˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve chaw hk'a peu-eˬ geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, teˇ geh chehˇ leh, awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ laˇ sheˍ. Awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh na laˇ piˇ-oˬ meh. Ngaˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, nawˬ ve teˇ yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ veuꞈ hk'aw laˇ pa taw, Hkriꞈ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ ve hpehꞈ peuˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ. yoˬ pa taw, ngaˬ dawˇ sha la peuˬ. Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ ngaˬ te yoˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ pa taw leh, chi beuꞈ ngaˬ dawˇ sha g'a peuˬ ve, yawˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ pa taw, venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ ponˬ peuˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ. Nawˬ htaꞈ yonˍ pa taw, ngaˬ dawˇ sha la peuˬ. Jawˇmawˇ nawˬ k'oˆ tiˉ ngaˬ te yoˬ. Nawˬ ve awˬ suhˍ ngaˬ ponˬ sheˍ leh, nawˬ ve awˬ shaˍ ngaˬ ponˬ luˬ ve, nawˬ zuhˬ ve pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ. Co co nawˬ ponˬ ngaˬ kanˉ te yoˬ. Nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve pa taw ngaˬ ponˬ peuˬ. Nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ shiˍ peuˬ. Nawˬ htaꞈ yonˍ pa taw, ngaˬ dawˇ sha la